kulephera kwa asilikali a Ukraine pa counter offensive imene amachita kwabwesa kusagwirizana. Akuluakulu ena akufuna nkhondo imeneyi ithesedwe. Iwo akuona kuti Ukraine singawine nkhondo ndipo akufuna pachitike zokambirana. Komabe President Zelensky pamodzi ndi mkulu wa nkhondo General Valery Zaluzhnyi atsutsa zimenezi ndipo alonjeza kuti apitiriza nkhondo kufikira Russia itagonjetsedwa. Palinso debate yayikulu pakati pa anthu wamba mdzikolo. Ambiri ndi okhumudwa chifukwa cha mabodza amene akumauzidwa okhudza nkhondo. Mwachitsanzo, asilikali amene aphedwa miyezi iwiri yapitayi ndi ochuluka, more than 30,000. Komabe akamalengeza mafiga pa wireless akumanama. Malingana ndi kafukufuku amene achitika ku Ukraine, anthu ambiri akufuna nkhondo imeneyi ithe. Tikunena pano counter offensive ikupitirira, komabe palibe chimene chikusintha. America inatumiza madrone ovuta kwambiri posachedwapa, koma palibe chimene chasintha. Russia ikulamulirabe madera onse amene analanda. Dr. Colin Cow, mmodzi wa akuluakulu a Pentagon, anauza atolankhani ponena kuti a Ukraine sizikuyendera pa ground, ngakhale NATO ikuwononga mabiliyoni ambirimbiri pokulira zida za nkhondo. Mkulu ameneyu Dr. Colin Cow ndi mmodzi wa akuluakulu a boma ku America, ndi anauza atolankhani dzana ponena kuti Ukraine sizikuyendera pa ground, ngakhale NATO ikuwononga ndalama zambirimbiri komanso kumagula zida zapamwamba. Russia ikuonekabe kuti ikulamulira pa ground ipo, alandabe ma region 5 ndi kumalamulira. Posachedwapa ku America kunachitika chisankho chomva maganizo a anthu pa nkhani yokhudza Ukraine. 55% ya anthu amenewa akufuna kuti America ilekeretu kuthandiza Ukraine. Mwazina, anthu aku America akunena kuti tayesesa tawathandiza Ukraine kwa chaka choposa chimodzi, tawapasa ndalama zambirimbiri komanso zida za nkhondo zapamwamba, koma zikuoneka kuti sakugonjetsa Russia. Russia yawalanda malo, anayesesa kupanga counter offensive, komabe alephera kutenga malo amenewa. Ndiye 55% ya anthu amenewa akunena kuti America isiye kuthandiza Ukraine chifukwa siziphula kanthu. Mbali nayi, asilikali a Russia anaonesa zida zambiri za nkhondo zochokera ku NATO zimene analanda kwa asilikali a Ukraine. Mwazina mwa zida zimenezi panali ma Leopard tank, ma HIMARS, ma Challenger tank, mabomba, Abrams tank, ma drone ndi zinthu zina zambiri. Polankhula pa mwambo umenewu, nduna yoona zachitetezo Sergei Shoigu anayankhula kuti these Western weapons are useless that cannot fit the quality of Russian weapons. Pachichewa amatanthauza kuti zida za NATO ndi zopanda mphamvu ndipo sizingafanane ndi quality ya zida za Russia. Tikunena pano, President Joe Biden wapempha maiko a NATO kunena kuti ayambe kutumiza ma F-16 fighter jet ku Ukraine. Netherlands komanso Denmark avomereza kuti ndiokonzeka kutero. Mbali nayi, former president wa France Nicolas Sarkozy wapempha Europe kuti ilekeretu kumvera America. Potengera ndi mawu ake, akuti Russia ndiyofunikira kwambiri pa chuma cha ku Europe. Popanda Russia, chuma sichingayende bwino kuderalo. Komanso popanda Europe, chuma sichingayende bwino ku Russia. Onsewa amadalirana ndipo pakufunika kupeza njira kuti nkhondo imeneyi ithe. Tiliso ndi Chief of Staff wa bungwe la NATO, Mr. Jensen. Amalankhula dzana ku Norway ndipo ananena kuti Ukraine ivomereze ndi kupereka malo onse amene analandidwa m'manja mwa Russia. Potero, nkhondo ikhoza kutha, komanso Ukraine ikhoza kukhala member wa NATO. Mawu amenewa ndalankhula sine, koma advisor wa NATO komanso Chief of Staff Mr. Jensen akuti Ukraine ivomereze ndi kupereka 11% of their territory ku Russia.
Zimenezi ndi zodabwitsa kwambiri kuva mkulu wa NATO chief of staff komanso advisor akuuza Ukraine kuti mukuyenera mupereke mawu amene mwalandidwa ku Russia ndi cholinga choti nkhondo imene ithe. Zimene zinthu zachilendo. Komabe mbali ina ndi umboni onena kuti nkhondo imeneyi sikuyenda bwino kumbali ya Ukraine. Maiko ambiri ayambapo kukakamiza Zelensky kuti avomereze ndi kupanga peace deal ndi Russia. Pa peace deal imeneyi a Ukraine adzauza Kherson, Lugansk, Zaporizhia komanso Donbas region. Pamene ndi pamene pakuvuta kwambiri chifukwa Zelensky sakufuna kuti Ukraine igawidwe pawiri. Chimene akufuna Russia ikuyenera kusiya malo onse ndi kuchoka ku Ukraine. Komabe Vladimir Putin wanenetsa kuti sangasiye malo amenewa chifukwa ndi mbali imodzi ya dziko la Russia. Ngakhale tikunena pano maregion onse amene ndatchulawa, Lugansk, Kherson, Donbas komanso Zaporizhia, amagwiritsa ntchito ndalama ya ku Russia, ruble. Ma MP, magavana komanso akuluakulu a boma amachita ripoti kwa Vladimir Putin osati kwa Zelensky. Ndiyebe ngakhale Zelensky akufuna kuti malo amenewa Russia isiye ndi kubwerera kwawo, ndipo vuta kwambiri chifukwa ayambakali kulamulira. Tikapita ku Niger, chipwirikiti chafika pa mwana wakanaphala. Bungwe la ECOWAS likuchita zokambirana ku Ghana kuti aone mmene angachitire pa nkhani imeneyi. Poyambirira anaopseza kuti akufuna kuyambitsa nkhondo, ndiye sitikudziwa kuti panopa atuza zotani akamaliza zokambirana zawuzo. Nayo South African Union inali ndi meeting masiku 4 apitawa ku Ethiopia. Iwowa akutsutsana ndi ganizo la ECOWAS lofuna kuyambitsa nkhondo ku Niger. Tikukumbukira kuyambirira penipeni African Union inavomereza zofuna kuyambitsa nkhondo ku Niger. Koma atachita meeting pa 14 August ku Addis Ababa anagwirizana kuti that is not the best solution, ndipo akutsutsana nazo. Mbali nayi maiko a Mali, Burkina Faso komanso Guinea akusapota Niger. Dzulo lomweli mtsogoleri wa Mali anachita zokambirana ndi Vladimir Putin. Zokambirana zimene zinali za pa telefoni. Anamuimbira Vladimir Putin ndi kumakambirana nkhani yokhudza Niger. Monga tikudziwa kuti zigawenga za Wagner zambiri zimapezeka ku Mali. Dziko limeneli linapanga malire ndi Niger. Bungwe la ECOWAS likulandira sapoti kuchokera ku NATO. Ndiye akangoyambitsa nkhondo imeneyi ndizachidziwikire kuti ikhala nkhondo pakati pa Russia ndi NATO. African Union yaona kale zimenezi ndipo yanenetsa kuti military intervention singathetse mavuto mdziko la Niger. Pali chiopsezo chonena kuti Wagner Group ikhoza kumenyana ndi asilikali a France ku Niger. Chifukwa chimene chikuchitika pamenepa, Russia ikugwiritsa ntchito maiko a Burkina Faso, Guinea komanso Mali. NATO ikugwiritsa ntchito ECOWAS. African Union yatutumuka ndipo asiya kutenga mbali. Ndi mmene zikuonekera papa, nkhondo imene ikayambika asilikali a Wagner ambiri ali ku Burkina Faso komanso Mali. Ndiye ikayambika nkhondo ku Niger, amene walowa ku Niger kukamenyana ndi asilikali a France komanso ECOWAS, ikhala nkhondo yovuta kwambiri imeneyi. Palinso mphekesera imene yamveka yonena kuti Vladimir Putin watumiza zida za nkhondo zambiri ku Burkina Faso. Burkina Faso inapanga malirenso ndi Niger. Ndiye zikhala zosavuta kuti zida zimenezi zizilowa ku Niger ndi kumenyana ndi asilikali a ECOWAS. Kuyambira mawa pa 19 August, asilikali a Niger ayamba kulemba ntchito achinyamata onse ngati asilikali. Iwo akupempha anthu onse amene afika zaka 18 kupita kutsogolo kuti akalembetse ndi kuwa asilikali. Ndiye bungwe la ECOWAS likambisa nkhondo, anthu amenewa adzapasidwa zida za nkhondo ndi kulimbana nawo. Mwachidule, chiganizo chonse cha bungwe la ECOWAS chidziwika lero akangomaliza meeting yawo ku Ghana. Kodi ayambisa nkhondo ku Niger kapena adikira akaye ndi kupitiriza zokambirana?
Let us wait and see.